N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Það séu, þetta var skemmur eitthvað? Já, þetta var mjög lillvöld eitthvað ákvæmlega. Við komum ekki nægilega vel inn í leik og vorum forvinnan í vörnir eða lítil. Við vorum svolítið svona að flýta okkur í sókninni og svolítið að þvinga fram færin. Það er að segja að við vorum að taka mikið á þetta í raðabjörnum. Vorum hvað eftir hann að missa boltan á klöfuna. Við gerum ykkur 7 tæknivili fyrir áleik. Klikum á ótrúlega mörgum ákjósamlegum færum. Á verið spilandi frammarkvar, þannig að vera eitthvað 4 víti og mörg góð færi frá. Svo verður þetta bara svona eltingarleikur allar leikinn, samt þetta er alltaf leikur, við erum 2 mörgum undirleikjum við og það vantaði svona hestuminn upp á þeim tíma fannst mér. Ég byrju seinni hálfleiks, þess að við vorum að skora en við vorum að fá á okkur mörg og auðveldlega. Við vorum skjóta náttúrulega velli, gegnum klofið og velli um þetta og allavega og hérna. Og svo einhvern veginn síðustu 10 mínútur, það er bara dettur botninn gjörsamlega úr þessu og það er bara ekki boðlegt. Þetta er þannig að leikur þegar menn missa hausinn? Hvað sem, já, ég það vissi við missum þetta niður í 5 svona á hverju. Það er einhvern veginn þá alltaf menn að taka ennþá meira á þetta og missa gjörsamlega hausinn þetta síðustu mínútur, það er bara ekki boðlegt. Þið eru orðnir deildameistarar og það er það eitthvað að segja með það hvernig menn það var spennstu liður fyrir leikinn. Þetta er alltaf sérstu tilfinning að vera búin að þetta sem gerst áður hjá okkur. Sérstu tilfinning að vera búin að vinna deildinni eða búin að vinna deildinni og einhver leikir eftir í deildinni. Allt annað er eitthvað. Eitt liðið það kannski að spila fyrir heimaleikja rétt í deildinni eða spila fyrir lífísunni í deildinni eða eitthvað leiks. Það er alltaf, það geta þetta hver sem er sagt sér það. Það er alltaf hvatningin sem skilur það á milli þessara tveggja liða þeirra að spila. Ég veit bara að þetta faglega stolt með okkur verður þannig að við erum að koma og hafa gaman að spila alltaf og nota og spila góð. Óttast að það er nú ekki að rífa þessu upp eða halda þessu árum kemurlistur umferðum fyrir úrslöðugjörðum? Jó, ég meina, við mætum við sjálfsögðu tilbúin á úrslöðugjörðum. Þegar tími frá í síðasta leiki deild frá úrslöðugjörðum þá byrja bara glæn í keppni. Við séum að við erum að vinna þessa deild hérna 3 umferðir eftir. Það segir til eitthvað og hérna. Setjum við það, við saman nægilega mörgum stjórnum til þess og sínir það að það lesum við þessi mesta stöðuleika fyrir til vetri. Kannski búin að vinna okkur það inn að geta svo tappað einhverju leikjum. En það er bara, svoleiðis vil ég ekki fara inn í úrslitakeppni. Ég vil að bara menn njóti þess að spila og leggja sig alltaf fram og séum að vinna þessa leiki á fyrir úrslitakeppni. Erfiðu leikur hjá Val framundan, þeir eru að berjast fyrir lífsinni í deildinni. Hvað að leggja upp með fyrir þann? Það er nokkuð ljóst, það er mjög erfiðu leikur. Valsarnir finnst að það er bara með mjög gott lið. Við erum búin að styrkja sig og erum með hörku mannskap. Búin að tapa mörgu leikir með einu marki eftir að kannski leitt mest alla leikinn og unnu síðasta leik og kannski brjóti einhvern múr þar. En hérna, ég býst við mjög erfiðu leik. Við þetta bara reynum að vinna það leik, það er okkur ljóst. En við verðum bara að sjá að það gerast alltaf ekki við svona framstöðum, þannig að við þurfum heldur betur að rjúpa eftir. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.